día, buen día, buen día. Mba'éichapa ñane ko'ẽ joaitemi enterovetéva. Péina penemomarã, pende saludada, pene angirũ Pastor Emilio Vázquez, Congregación Remanente de Israel pegua. Ko ñane programa kay'uhápe Torá ndive, ka'ay ha Torá. Buen día, buen día, buen día, buen día, buen día. Mba'éichapa ryke'ykuéra maymáva pende saludáva jeýma penemomaiteíva ko ko'ẽtĩ jave Roed Emilio Vázquez, Congregación Remanente de Israel pegua. Péva ñane programa hína Ka'ay ha Torá. Mba'éichapa ryke'ykuéra mba'éiko ñaime, mba'éiko jaha'ésa hína iporãnteva. Ha upearã ningo añembo'e ára ha ára. Uno por uno re ko'ã ohendúva ko'ã programa. Sí. Ikatu hag̃uáicha enterovetéva oreko pe Ñandejára Yahweh jovasa tojehykuaávo pende arikuéra iporãnguete oúva ipoitégui. Maymáva ojapysaka ha ohendúva ára ha ára ko ñane rembiapo ha'éva hína ka'ay ha Torá. Ha'ete mama 595 985 162 975 ñane pombyry popegua celular. Igustoiterei che moakãrakueteíra ne programa ára ha ára he'i ojopytypaite oĩngo he'ive he'i. Añete este heno 20 edición 23 pe ajejapóta. Edición 23. Eh, no ne'ĩ ejejopyty 30 ryke'y. Ne'ĩ eji, pa la idea. Pe jaikéta nueva temporada oĩ. Iñe'ẽkuaa. Primera temporada ejapóta péva. Ah, oita. Oĩetéma. Mba'éiko japay, japaypa oje'agripáva ñane resami hína. Mba'eichaita omimbi jeýma kuarahy hína. Jahue oity ko'ẽ ha japáy ñane resãi, jasapukái jambovíva pe héra ha ñame'ẽ chupe ñande aguyje ome'ẽ hague ñande pe tesãi ha ñande rasymírõ hína otedia pe mba'asy oguéta hína. En vez de ñande rete ikangy imbaretéta hína. Aguyje Pastor Sergio. Sí, Congregación Betel táva San Lorenzo, amoite Paraguay pyete ñag̃uahẽvo jahávo hína pe Paraguaýpe jaike San Lorenzo-pe, yo mba'e Fernando Lamora amoĩche oĩ. Che he'íva ku ko'áipi campesino-nte oĩ nasẽ guasui oĩ ko itapu oĩ. Ha'etéma aguyje nde japu haguére ñande la ñande techambyry'i. Techambyry'i ha'e video. Techara'ãnga ha'énte avei. Ñande pombyry pópe g̃uarã. Video para celular. Sí, Facebook-pe. Jopýntema heka Emilio Vázquez ha ñatõi upépe ejapo hag̃ua angirũ chendie ha ñaoĩma amistad. Ha upépe oĩ la oĩmbaite, jehupipaite jaĩ YouTube avei. Ha péva este ko tembiapo ñanemokyre'ỹ hag̃uaite voi porque ñanepytyvõgui, oĩ ñanepytyvõva pe Pastor Sergio hína. Oreko oĩ ha'e pe aranduka ryru umía hi'año palento nemoĩ umía omba'apo. Mba'e computadora sofisticada. Ha la pin. Oĩetéma. Aguyje avei umi oporohenóivape hína oagradece, che felicita peme'ẽna aguyje, aguyje jaguépe. Ikatu haguére jajapo ko'ã tembiapo porãite rire. Ha upéicha avei este ndaha'éirõ hese kuri ko'ã ndajejapomo'ãi voi ko'ã tembiapokuéra. Oĩetéma upéicha ryke'ykuéra ñamoñepyrũva'erã ñane ñane programa jaha mbeguekatu porã. Este mba'éiko oĩ okueráva he'i oración ojejapo aguyje Yahweh-pe g̃uarã upéicharamo Yahshua rérape avy'aitéiko ryke'y porãitéiko ko'ã noticia aja oĩetéma. Oĩ oaprendéva he'i, oagradesetei ko'ã heta mba'e oĩngo nahesakãi va'ekue chupe aretéma oikuaaséva. ha ohendu ko programa he'i ha hetaitei mba'éma oaprendea. Upéva la ha'e akue, pues hetave ko oĩ hína la oagradecea ha ontendea que la ijahelsea ja. Ha entérope ñahendupa, che ahendúnte la ijahélave avei, pero naiméi añeko'õi hag̃ua mavete ndive. Ha'éma haguéicha la Facebook-pe katu nañairũseiete oĩ mave ni ndadiscutimo'ãi. No. Che felicitávape muchas gracias ha oje oñepyrũvape ijarhélape napenamo'ãi. Upearãko ame'ẽmbáma la versículo bíblico orekopáma la ñane número de teléfono la ñane programa. Eh, eh, ape oñepyrũ la pe video oĩ jey la número de teléfono. Pembiána WhatsApp lo mitã. Eh, porque la Facebook no ndopytaporãi la ja'e la cosa upépe ha che a veces na che tiempo ndarrevisái ha eh, aimo'ãta narrespondéi ndéve ha ndarekói ha'e hag̃ua nde lío rei gua. Oĩetéma. Jale, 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 he'i jeva. Muy bien. Mba'e ñaneporandu hína ko este día ararãicha. Este ñaneporandu ko este día ararãicha ha'e hína péa. Resulta ser que pe programa ndaikuaáimaite, cada programa lentopente oiko hína, pero ndojopytypái ndaje ko péa nontendepa porãi he'i mba'éicha rupíva la ha'e la Ñandejára Jahue ha la ita'ýra Yahshua este ndaha'eiha el mismo he'i mba'éicha mba'érepa la upéicha ha'e porque la Biblia ndaha'éi upéva la he'íva. ¿Por qué dice que vamos a la jera? Jehová y Jesús no son el mismo, siendo que no es eso lo que dice la palabra? Bueno, y ahí hay un versículo bíblico para empezar. Juan capítulo Juan capítulo 1, yo ya anotar. Sí, capítulo 1, versículo 1. Bien claro. Y bueno, este, vamos a explicar esto, ¿verdad? Ya, ya, ya que tanto oigo va a venir tarde o temprano. Porque opaichagua la ñanerendu oĩ ha sapy'ánte ndojokupytypaporãmo'ãi hesekuéra porque oĩ peteĩ la problema lo mitã que jareko a veces peteĩ versículo bíblico ha hatãiterei oĩ ñane apytu'ũme upéva upe versículo bíblico ha hatãiteive oĩ la imala explicación. Oĩ hatãiteive la imala explicación. Tres problema jareko guive. Hatã jareko la versículo bíblico ñantende'ỹre, hatã jareko la imala explicación, térã katu noĩporãi, ndojehaiporãi raka'e upéva la upe iñepyrũmbýpe oĩ hagueichaite, pe original-pe oĩ haguéicha. Eh, pe a Biblia ko ñantende arã ñande, eh, copia de copia de copia de copia. Ñande jaikuaa la primer ñañepyrũ hag̃ua oĩ péva jaike péva. Ñande jaikuaa la primer kuatiañe'ẽ Ñandejára rehegua, primera Biblia, eh, ndaha'éi akue romano, ndaha'éi akue español. No, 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 nada que ver. Primera Biblia, eh, primera vez ojescribí akue la Biblia, máva oscribí, primer, primer escrito. Moõpe ojesucede ko'ã mba'e moõgui ou. Mávape oñentrega va'ekue la mandamiento umíva ha mávape he'i va'ekue escribí péva. Ha pa ndoscribíri va'ekue latín-pe ni español-pe. Ha'etéva Moisés, Moche. Escribe he'i chupe. Y bueno, ha upépe oñepyrũ la escritura. Ha ja'éna chupe ñantende hag̃ua la ojescribi hague umíva hebréopema. Osẽtango algunos he'i che no, pero upéva ndaha'éi la idioma pa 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 gua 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 gua. Pero sabemos que es, estamos hablando de Israel. En Israel sucedió el nacimiento de Yahshua HaMashiach. Y Yahshua hablaba en hebreo. Ñande Salvador oñe'ẽ hebreo-pe. Entonces, ha oipuru kuatiañe'ẽ umi tiempo-pe, eh, oĩa eh, la, la Biblia ha'ekuéra oipuru va'ekue la, los cinco primeros libros la Torah oĩ va'ekue hebreo-pe, amigo. Ha'e ndoleéi va'ekue latín-pe ni ndoleéi va'ekue griego-pe. Él, él, cuando se le dio el rollo de, ¿quién era el profeta que leyó? Isaías, ¿verdad? Me van a disculpar en ese, si erro, ¿verdad? Oñeme'ẽ chupe peteĩ olee hag̃ua peteĩ parte de la Biblia aja. Eh, ha ko día oñekumpli péva ko profecía he'i ha'e aja. Ha upéiko oĩ latín-pe ra'e tiko español-pe, nahániri reke. Griego-pe, nónte avei. Hebréope oĩma. Entonces, la primer kuatia ñepyrũmby Ñandejára rehegua primera Biblia ojeskrivi va'ekue hebreo ñe'ẽme. Péako ipukúta oĩ hína, péango ndaikatúi la péichante ñarrankágui. Upéi katu ojehaími ótro tetã ambuekuéra ñe'ẽ ñe'ẽve. Ha upépe ojehai onguare ja ko oĩhagueichaite pe iñepyrũmbýpe ja ojefalseamimíma lo mitã. Upévante lastimosamente hetaiteíma ko'ág̃a jetopa la he'íva ku la prueba, la ke hetaitei parte ojefalsea hague. Ha upéva jarekopaite documento. Ha primero hebreo ñe'ẽpe, ha hebréogui ohasa griégope, griego ñe'ẽpe, ha griego ñe'ẽpe ohasa guare ja oñeñepyrũma upe rire hetaitei vése ojekopia jey ha upekuévo upe griego originálgui oñemoĩma noĩri akue pe griego originálpe. Oĩ upéva ahí, otro problema. Ha péi ojekopia jey Roma ñe'ẽpe, latín. Ha latínpe ojekopia guare ojemoĩ jeýnte chupe alguna cosa noĩri akue la pe griégope. Ha oho hese. Ha upévi ohasa ñande, ñande ohasa españólpe. Ha upéi katu guaranípe. Ko'ág̃a guaranípe. Ha upéicha oho hese. Ha peẽko peimo'ã la oĩngo py la ojekopia, ojekopia, ojekopia mboy mil áñoma toreko. Ha ojejavy en parte si oñemoĩ upearã py ore roñepyrũ roestudiapaite ko'ã upearã ko siempre oĩ py la oestudia jeýva ñande resape'a arã ko'ãpe ñane rekombo'e arã moõpa la Biblia-pe la noñemoĩri la oĩ hag̃uáicha ra'e ojejavy kuri ha upearã jaheka siempre la texto más fiel, más acercado al original. Ha upéva ñande jareko ave. Jareko peteĩ Biblia la ojekorrehipa jey va'ekue. Pórke ojetopángo kuri hetaiterei escrito-ngo ojetopa pe cueva de Qumran-pe, pe Mar Muerto orilla-pe. Ha upépe hetaiterei escrito ojetopa heta mba'e ojekorrehi oho. Ha upéicha ojetopa avei ojejo'o, si, ojejo'o pe Israel umíape ha arqueología héra upéva. Ha ojetopa jey algúno escrito, ojetopa jey algún documento'i, algún artefacto'i, ha oĩ hese téra, péicha umi ojekorrehi oho aja. Ha upépe oñentende porã oho. Ha'etéma. Oĩetéma. Pépe ña más o menos upéicha jaikéta hína la mba'érepa la upe Juan capítulo 1 versículo 1 oruka hína. Ambyasyetéiko la un versículonte eruka ñande ryke'y la jajeanalisa hag̃ua. Péro ha'e haguéicha, a lo mejor ko upéva ha'e orovia ha upéva ha'e he'i upe oĩhaichaite upépe ha'e orovia ha oñembo'e chupe ke upéva ha'eha upéicha, entonces oruka upéva. Oĩva? Este, mba'e Reina Valera 1960 hína, he'i la iversión ra'e. Y bueno, ha che upéva la ha'e akue kokueheve. Este, anína lo mitã la peteĩ Bibliaitépe mba'etekóta la pe un Bibliaite nde aipurúta che ha este upéva pe Bibliape alguno okopia vai ra'e ha ja mba'éicha te epilláta la nde upévape nde nde ejesareko. Pues ya, ya, ya explikáta ndaipóri problema. Este, jaipuru la Reina Valera versión 1960, jahecha la nde versículo eruka ryke. Bueno, ápe he'i, Pe ñepyrũmbýpe ha'e ha'e akue peteĩ ñe'ẽ, ha upe ñe'ẽ oĩ akue Ñande Ru Jaguéndi, ha upe ñe'ẽ ha'e Ñande Ru Jague. Mba'éicha upévata? Noiporãi upéva aja. O mba'épa eje hína? Otra versión-pe. Pe ñepyrũmbýpe ku ñe'ẽ oĩ va'ekue Ñandejárandi. Ha upe ñe'ẽ katu ha'e Ñandejára voi he'i. Ah, ke péa. Español-pe. Ave jaanalisáta maitéava la maitéava la ikatúva jaipuru hína ave reke. En el principio era el verbo, y el verbo era con Dios, y el verbo era Dios. Mm. Ha upéva nde eruka ha upépe nde rehecháva hína la verbo mávapa. La verbo ngo Yahshua he. Eh, ñande Salvador. Ha he'i que ha'e oĩ va'ekue Ñandejárandi pero ha'e ha'eha Ñandejára. Ha punto upépe he'i. Upépe ja ñande jaikuaáma que ápe jarekoha dos personas, dos ser distintos que son el mismo, he'i. Eh? Si usted analiza el versículo 1 de Juan 1, verá que la misma, se refiere a la misma persona, al mismo ser, tiene que ser acá, ser. Porque persona ja'érõgui japersonifikáta hína la Ñandejára Yahweh-pe, oñene. Ha tego upéicha la he'i aja. Ha jahechamína ani ndajaikemo'ãiti la original vépe he'íva ku la ojetraduci va'ekue la ojetraduci porãve va'ekuépe ja la oho va'ekue la ilado ytuvépe. Jajapóta nde péva Peichaite jahejáta ha primero jaexplikáta desde el punto de vista de la, la, la Biblia española. Taha'e ha'e, péva Biblia latinoamericana upéicha nde oreko. Sí, to, casi todas las Biblias en español tienen así. Eh, excepto lo de la Biblia de los testigos de Jehová. Mm. Y antes decíamos que ellos estaban muy errados, ¿verdad? Pero oho, ha'ekuéra la oho ilado B la itraducción, ¿verdad? Ndarekoimívo che vy'a. Hetaitéma aipota la lo mitã akomparti hag̃ua. Oĩma. Este, jahechami he'i, En el principio era el verbo, pe ñepyrũmbýpe ha'e akue upe ñe'ẽ. Ha upe ñe'ẽ oĩ akue Ñandejárandi. Ha upe ñe'ẽ ha'e Ñandejára voi, he'i. Mm. En el principio era el verbo y el verbo era con eh, Elohim y el verbo era Elohim o Dios, ¿verdad? Ñantende hag̃ua. Aipurútako ko'ã término a Biblia pegua porque si no nontendemo'ãi jey lo mitãgui la aipurúrõ la término hebreo hína. Aháta chupe cruelmente la katu hag̃uáicha ñantende pe che disculpáta alguno me amo pévape peñeofendéta aja. Mba'éiko péango ti muy mala traducción ryke'ykuéra, péva ojehai vai ave. Jehai vai hína péva en primer lugar, upéi jahechakáta hína. Péro ñañatendemína mba'éichata isentido péva la upe oñepyrũmbýpe ha'ékuri la ñe'ẽ, palabra, verbo. Ha upe, upe verbo oĩ akue Ñandejára ndi he'i. Ápe jatopáma do, dos seres. He'i ñande, en el principio era el verbo y el verbo era con, con. Mba'éicha la con oĩ ótrondi. Mm. Ha upéi oñekontradesi jey he'i, y el verbo era Dios, he'i jey. Mba'éichata péva? Ñañatende porãke péva ko traducción-pe ñantende japilla hag̃ua la oikuaa. Upe ñepyrũmbýpe ha'e oĩ kuri hendivéi he'i, con. Ha upéi katu ha'e jey voi ha'e ra'e la Ñandejára. Primero he'i oĩ hague Ñandejárandi ha upéi he'i ha'e la Ñandejára he'i jey. Napeñeme'ẽiva en cuenta la noĩporãi algo ápe. Mba'eichagua, mba'eichagua literatura jehová la eiméramo estudia kuri la literaturami he'íva ku comunicación, héẽ, yma mba'éichapa la palabra-kuéra ojekoloka ramo naisentídoi péva. Naisentídoi, no, ndojopytýi. Ha pe palabra con, upéva he'ise oĩha dos, mokõi hína oĩha upépe. Con he'ígui, ndivéi, hendivéi he'ise. Eh, pe ñepyrũmbýpe oĩ va'ekue pe ñe'ẽ. Ha upe ñe'ẽ oĩ kuri Ñandejára ndivéi, con Dios. Ehecha? Upépe ja, upéicharõ jaháta, upépe jahejátarõ oĩ porã hína aja. Péro upéi ombyasuru chupe ave peteĩ unos cuantos palabra que ha upéi he'i, y el verbo era Dios je, mba'éicha upéva. Primero oĩ Ñandejára ndi ha upéi ndaha'éi ra'e, sino oĩ ha'e oĩ la Ñandejára jey amo último. Mba'ére péva upéicha ojejapo? Péva ohechakase ñande hína ke pe Jahue ha ita'ýra peteĩnteha. Péro oñekontradesipaitévo péva ko versíkulo kompléto la umi Yahshua ombo'éndi. Oñekontradesipaite la péicha nde entendéta. No, no, no funca. Ha jahechami pe versión israelita-pe. En el principio existía el verbo, pe ñepyrũmbýpe oexistíma oĩ kuri upe ñe'ẽ, la palabra, el verbo. Ha'e ñande ita'ýrare hína, Yahshua rehe hína. Y el verbo estaba con el Todopoderoso, maimína pe ipu'akapávandi. Pe ala jaipuru va'erã la término, la Dios he'ise ra'e pe ipu'akapávandi, ndaha'éi la Ñandejára réra. Ñandejára oreko héra, ha'e héra Yahweh. Ha la Dios he'ise ipu'akapávandi, Todopoderoso he'ise. Allá, Elohim, Elohim hebréope. Oĩma. Ha pe he'i, En el principio existía el Verbo y el Verbo estaba con el Todopoderoso y el Verbo era poderoso. Esa, esa okambia peve. Upe Verbo ipoderoso ahí. Ha'e oñepyrũmbýpe oĩ pe Todopoderoso-ndi, estaba con Dios. Pero también el Verbo era poderoso. En el principio, ja'e porãse g̃uarã, pe ñepyrũmbýpe la Ta'ýra, el Verbo, oĩ kuri el Todopoderoso-ndi. Máva la el Todopoderoso Yahweh hína. Ha upéi he'i, upe rire he'i jey, ha upe Ta'ýra, el Verbo, ha'e avei peteĩ poderoso. ¿Mm? Ha upéva oiko oĩ vaíta, gua'úke ha'e ndaipoderósoi kuri. Upépe ñantendevemiéma, pe ñepyrũmbýpe oĩ kuri upe Ta'ýra pe Todopoderósondi, Todopoderoso aja. Péro avei he'i upe Ta'ýra ha'e avei peteĩ poderóso. Ha upépe ja okambiáma la término. Primero he'i Todopoderoso ha upéi opa la Túa, ha Ita'ýrare he'i poderóso. Michĩmínte odescendeve. Ha Yahshua he'i oĩ que la el Padre es mayor que él, ha el Todopoderoso, ha ha'e poderoso. Ñantendéva hína. Péambo hína la he'ise ra'e vy'ápe ko primera de San Juan capítulo 1 versículo 1. Pearã kuri la mensaje aja. Péro katu ojehai ha oñemoĩ vai la palabra, la ñe'ẽkuéra, ha ñantendéma otra cosa. Upéva ko kueheve pe jaexplikárõ guare, te digo hoy estarás conmigo en el paraíso, upéva jaexplika kuri la jarrespetárã la punto, la coma, signo de admiración, interrogación, nambrena, acento, umíva, porque upépe umíva ñemoĩ vaírõ otra cosaitéma he'i. Ha la, ha la palabra kuéra avei ekolokárõ fuera de lugar he'i otra cosa. Ha upéva la oiko ápe ko Reina Valera entre otras versiones latinoamericana y otras. Oñemoĩ vai la palabra. No, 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 noñemoĩri la pe oñepyrũ pe Biblia ojehai akue ñepyrũmbýpe oĩháicha. Pe original-pe oĩ haguéicha ndohói iláo, sino tuichaiteíma opi'a chugui. Ha ko'ápe jareko peteĩ ohovéva iláo, péva ko Biblia oúva ojejarekóva hína ko Biblia israelita. Péva ko algo ojekorrehipaite, heta estudio ko ojejapo ko'ã oje y es una de las mejores traducciones también. Péva pekonseguírõ pevy'a va'erã, peagradece va'erã Yahweh-pe, porque péva péva va. Biblia, la Biblia versión israelita nazarena VIN, ha'éta nde año 2018 hína péva. Sí, bueno, oĩta pe ligárõ. Editorial El Candelero de Luz, segunda edición revisada y ampliada, año 2019. Bajoete ñande Biblia, agradecetei che péva este umi chemo chembo'éva hína ko'ã ñe'ẽkuéra Ñandejára ñe'ẽpeguápe amo oruka che hikuái pe che astudiahágui, Yeshua Mesudá, Francisco Araque umía. Ha'ekuéra oruka che péa. Ha'ekuéra la che mbo'ehára hína ko'ã, ha'ekuéra la che mbo'e ñepyrũmby ko'ã aikuaa hag̃ua ko'ã porombo'e jeýva. Ha upévo oruka che hikuái amoite tetã ambuégui ou che. Oĩetéma. Este, ha'e upéva ko jajapóne ág̃a jajapóta dos, tres edición mba'e hína. Primer artículo oĩ upéicha ñañepyrũma peve. Que había sido ra'e la pe Juan capítulo 1 versículo 1 pe he'ise hína ra'e que pe ñepyrũmbýpe pe verbo pe ta'ýra oĩakue itúvandi el Todopoderósondi. Ha péa ko ñe'ẽ, ko ta'ýra, ko verbo, ha'e avei peteĩ poderóso. Upéva la he'íva ñande hína ra'e. Jahejána guéve, ha upéi jaike hag̃ua upéi ótro versículo bíblico jahechakavéta lo mitãme ke ndaha'eiha kóa ko Yahweh ndaha'eiha la ita'ýra jeýnte. Ápe jareko mokõi Mokõi tekove oĩ ave, dos seres jatopa ave. Jatopa la Túape, el Todopoderoso, ha jatopa la El Poderoso, ha'e la Ita'ýrape. Dos oĩ hína ra'e. Ha jareko hetaitei versículo bíblico jahechakáta jahávo. Nambopukuséi ikatu hag̃uáicha jareko video ojupi Facebook-pe ha ivevýi hag̃ua lo mitãme ani ho'u heta saldo. Oĩetéva rike'y, este, primera parte. Edición número 24, vea, edición número 24 de Ka'ay ha Torá. Son el Padre y el Hijo el mismo ser? Ha'e piko upe Túa Yahweh ha pe Ta'ýra Yahshua peteĩ tekove jeýnte, un solo ser? Ha upéva jaanalisa hína ko'ág̃a. Ha upéva jaikéta segunda parte-pe. Aguyje peẽme pejapysaka haguére. Este, aguyje avei Pastor Sergio nde japóta haguére hína ko video og̃uahẽ hag̃ua lo mitãme. Enterovete oĩ ajapysakápe hína ñanderehe ára ha ára. Aguyje Yahweh-pe ome'ẽháre ñande ko tesãi ikatu hag̃uáicha ijapo ko'ã mba'e. Omoĩháre ñande resa renondépe ko'ã mba'e porãite añeteteguaitéa ikatu hag̃uáicha ñamyesakã ñane angirũkuéra oĩ ajapysakápe ára ha ára. Maymáva pene momaitei jeýma hína ha ojedespedía pendehegui, ahakuetéoma ujey peteĩ un mate ñande ka'aymi ko día ha'évo peẽme jajotopáta vokoiete nde péa ko ñande programa ha'éva hína Ka'ay ha Torá. Shalom.